Eiho chu gal a kipat a hi jan kihapi lou te ihiuvin. Ajan jan hijongle kigui a, hita chun kibol ahin. Hijongle tuni nikho a hin, hiche vuina kin ho chu ibol thei tapouvin. Ajeh chu ibol thei lou nau chu go le dai, aphat vaivei jong hina jongle go le dai chana ding ahah tah jeh a chu, jingkah le jingkah langa vui dinga chu, lamkai ho lunggel kinei a, tun jing nikho le madeu tah a ivui doh got diu ahin. 12 masang nge nge a kivui doh ding ahin. Ahithei ahile, program ho hi pung 10, pung 10 makhai vai gei toh ama jong pung 10, pung 10 makhai a ipat ding ahin. Program sung chu sot lou ding ahin. Lhanlai ding ho jong chu akimasah ding ngai intin, pung 10 masang nge nge a ana jo got ding ahin tin. Chuchu jing nikho a lungdon louna diuva chun, icha theina diuva chun, iga phondoh ahin tin, minu mipa ho jousen jong, jingkah tha hilanga tou thei loi, itou jongle, an kimahona hilanga hi kimasuh to ding, ahithei chana makoi doh ding ti chu, lungva ina gel diu ahi ti jong chu iga phondoh thei intin. Chule, tuni nikho a Seipilen hi, itiham, eiho toh jong ina kigop kha pouvin. Khosung hina dol a chun houin jong kaikhom kha pouvin. Anu chenna hi kum ni lang ahitai. Amaho chu relief camp a um ahiuvin. Hijongle, anu in hilai a thi mun hin mun dinga, genthei hahsatna hijongle, hilai mun hi abel dinga ahung kitah jeh a chu ama dinga achapa tahpen ana hi in, Molvom relief camp a um nalai ahi in. Hichea kona chu, eiho toh jong, khosung miten jong, iti dan a, Maljin vui a ivui diu ham, ahilouleh tobang ham ti jong chu igel um intin, Maljin vui a ivui diu hilouvin, khosung mi hina dol a chun, ivui jeng diu ahi ti chu, ina gel diuvin, iga phondoh thei hintin. Chule, ama hi, apa jong ana umlou ahitai, gal masang jep a chun apa jong damlouna a, ana bei ana hitai. Nu te ho, nao te ho ama chunga tung ding ahi. Jong vangset umtah in aphat lou ti ding hitan tin, aman jong eidalhah jeng uleh, anun, thil jeh a kai ana gonna mun a chun, KKL ho toh jong kihouna akinei in, relief camp a um nalai ho chu KKL mopohna jong ahi in. Hijongle, amahon jong, hilai mun a anun, hohbuh chakhat hijongle, ana um a, ana khosa a, achate anaote ho dang ho se chu relief camp a, phat chomkhat aum thei sunga chu hung um ding ti chu ahi in. Relief camp a um sese jong, ahithei theina abel diuva ti thu jong hi nasatah a boipi u ahi in. Hiche chu ahi ahile amaho chu hilai hi aumsa dan a chu um ahi in. Anu umna jong hi, ajeh kati bangin, kum ni lang vel hung hita ahi in. Hichun, ata, adamlouna chu hile, relief camp a um a chu uicha ana kipe khahsa ahi. Ahinla, doctor a ana kihe vah lou hin anun in phone in. Ani chun houbung lam te jong, youth club te jong, tin thei te na, sol in amaho jong ache. Kei jong nilhah langa kache. Ahile, phat chomkhat kaum sunga chun, adamlouna chu, aumchan chu, a symptom chu, kavet na hile, uicha pe hi dinga chu, kamun mo jeh a chu, anu kakou tah a uicha nape kha am kati, apet kha hi, kuma ipi a pe kha ham kati, mi kuma ti. Hichun, Uicha Pechu jong chu ama tahtah jong toh kakihou uve. Ibola damdoi a nana kikap lou ham kati. Aloinun jong aseiyin, ama toh jong kakihoulim uvin. Hiti chun adamlouna symptom chu kavet le kadat thei lou jeh a chu damdoi dang dang in kikaito jong phaponte. Hichun aumdan hi adih thei poi ta chu, doctor kakimupi ding katin, doctor ho um tapon, nurse nu, alenpen nu chu toh nakimu tei thei hi, ati. Ama chu kahol a ahile, ama chu toh kakimuto in. Ama damlouna hi uicha pe hi ding ahi, katin doctor pa koma nei phone peh in ti chu kana sei. Doctor pa koma chu ken ana phone tange ati. Doctor Jamkhopum ahung lut in ama koma chu kisei le pante kati le, kasei le keima mopohna lam ahipoi ati. Hichun adang ho koma mopoh ho koma nasei ding. Hiche chu, hiche jouva chu ama koma jong kakihoulimpi ahi. Hiti chun kakihoulimpi ahin, uicha ana pe ahi jeh chun, adang dang a jat jat a test bol jongleu, amu theina lampi um talou ahi jeh chun, hichun ken jong kahin dalha tan, kahin dalha jou jouvin, ICU a apolut tai ti chu ahin, Youth Club ten jong ajan in gache kit uvin, Vice Chairman pa jong ana jui, Chief Committee a Vice Chairman pa jong ana jui, chomkhat aga umpi uvin, anu jong jana chu aumpi ding umlou a, changa chu ana um thu asei, apuna lheh jengin, ajeh chu achuti lam chu kihe le, khat beh jong chu kilungsol kit thei ahi. Ani chun vengvai tah in achanga chu ICU a, pam a chu achung langa lamin kot kikham khum ta, apam a